Assalamualaikum idol. Biyawaw lang nagbugit butong. Dahing ba kami ini? Nagbugit butong. Nagbugit sila butong. Yung mga idol. Nak miskin. Pag kayo aja ko ng LCD. Kayo aja ko ng LCD mga idol. Dawaton na yung butong. Lakan tuyo sana idol. Idol. Kapi-kapihan ni idol. Palaso. Ini palaloy. Maanya mamusi angkol niya. Tukoy. Niya kalo bata ini. Ito yung tukol. Tasim pelaloy. Kalo ati kedua. Idol. May mga lahing na idol di. Ang datos ng vlogger. Putong patuod. Lahing idol tiyakaw. Ito na idol. Magsukol.